geber-geber di sini. Nah, untuk suara itu kayak gini. Gila kan, mantep banget anjing. Astagfirullahaladzim. Halo guys, balik lagi dengan Jancu 135cc. Ya kali ini gua sesuai deskripsi aja. Jadi ini gue mau nyobain tes knalpot Ahau. Jadi ini gue dikasih pinjam. Dan terus untuk harganya sendiri dulu si spesialis Blayer belinya itu 8,5 dulunya. Sekarang udah nyampe 950 kayaknya. Nah, Ahau motor ini ori. Terus karena ini aja nih bekas kemarin dia jatuh, terus jadinya gue tempelin stiker. Langsung aja. Apakah motor standar oversize 50 bisa enak gitu pakai kolong PDK? Anjir, pengap banget cuk. Wih, lada lele. Wait. Bajingan. Wih. Ngeri cuk. Ini power yang ngisi banget anjir. Erok disalip ereking ntar baper. Oh sekarang banyak yang baper nih gara-gara ereking. Cuman masalah sepele, tapi jadinya ya gitu dah, langsung memanas, langsung diajakin ngopi bareng anjing. Gue nggak tahu juga ya, karena masalah itu sih apa tuh namanya, ya cuman buat hiburan. Habis itu ya gimana ya, kayak lu lagi main GTA habis itu lu nge-cheat, nah keluarnya motor apa gitu. Nah kan keluarnya motor racing. Nah terus kan SIMA racingnya itu kagak, maksudnya cuma bercandaan doang, boros gitu kan, nggak suka naik racing. Terus motor erekingnya diituin apa tuh, dirubuhin gitu kan.
Habis itu si emaknya dipanggil buat minta maaf buat seluruh Ereking Nusantara. Gila Lundro, gak ada obat ini larinya cuk. Anjing, ini kaca mobil sampai begitu ya. Gue pengen geber-geber tapi di mana gitu. Aduh, nih orang nggak sabaran banget anjing. Ada lampu merah loh. Oh, ada hijau. Suaranya cukup kalem bro, jadi aman buat di kampungan. Apalagi suaranya kayak ninja anjir. Tuh, gemercing anjay, bahasa apaan tau. Gila anjir, enak parah duk knalpotnya. Anjing banget. Barbar guys. Anjir. Ini sebenarnya bisa jengat anjing. Tadi gue takut. Takut jatuh. Wih, pateni guys. Somebody come up and mapper.